Cuando la hermandad se hace cofradía en la calle, no es una procesión la que pasa nuestra vida. Lo mismo ocurre con la marcha de procesión. En ella el autor, en nuestro caso nuestro amigo y hermano, músico y cofrade, José Manuel Belizón, va dejando girones de su existencia. Aquel chiquillo de los más altos de la primera banda juvenil del Nazareno, con sus compañeros José Luis Espósito, creó por Collera su primera marcha de procesión. Pentagrama que sigue resumando juventud a pesar de los años. Y esperamos ansiosos que suene dar el primer paso de palmas que desde la cacería venga a la isla, llevando a la reina y madre de la paz. Los años fueron madurando al músico, que creó su marcha más conocida fuera de nuestras fronteras. Todo un clásico, Canta Veracruz, versionada incluso para orquesta entre estos mismos mundos. Conoció José Manuel Vélez lo que es ser cargador de la isla, y tras su experiencia bajo los palos, consiguió la marcha que nos ocupa, Afligido y Amargura, cuya dulce melodía, engarzada en una estructura de clásica marcha procesional, las hace livianas para el oficio de la gente de la madera, tratándose, además, de una composición exquisita. Por último, hace 3 cuaresmas estrenó La Amargura, donde se refleja su soledad adquirida como cofrade, hermano y devoto de Afligido, vecino de Cristo, cargador, y sobre todo su madurez y profesionalidad como profesor y músico, describiendo, enseñándonos la amargura de María Santísima en los momentos previos y en el propio encuentro con su hijo. Pero volvamos a la marcha que escucharemos. Ella, ante este encuentro de Jesús con María, nos llama a la oración, desde el Padre Nuestro que aprendimos en casa, al superhombre al Cristo, que la hermandad nos enseñaron como primera lección de estudiante eterno, pasando por aquella laboratoria, saeta que flotaba entre el suelo y el techo del almacén de la calle San Ignacio, ahora en la nueva casa de hermandad. Jesús de los afligidos, estrella de luz brillantes, alza tu mano divina y bendice a los estudiantes, que recitábamos agarrados a la cancela del viejo almacén en aquellos largos repartos de tu vida. Aprendimos a pedir luz, auxilio y consuelo en los desengaños que nos proporciona la vida en la que entramos con paso inexterno, como reza la plegaria de la hermandad subtitular, todo lo habrá en Jesús. E incluso esta oración se hará callada, brillarán las miradas cuando al orgullo de la marcha que escucharemos contemplemos a nuestros titulares y digamos para nuestros adentros, como Simeón, aunque con el niño hecho hombre, hoy mis ojos han visto tu salvación. Ven tu salvación, Señor, y a tu Madre Santísima. Y así será, porque así lo quiere Dios, con la marcha de José Manuel Belizón Pérez, Afligido y Amargura.